Tus uas yog leej niam leej txiv, yog koj yog ib tug uas tsis xav kom koj tus ntxhais xaiv txij xaiv nkawm yuam kev, tsis xav kom mag txiv neej dag, tsis xav kom muaj me nyuam ua thawj yuav yuav txiv, muaj me nyuam es tsis muaj txiv, thiab tsis xav kom nws tu siab rau txiv neej, tu siab rau txoj kev hlub ntau ntau tom, thov nej qee lub sij hawm mloog kuv cov lus no kom tag. Tsis hais me nyuam tub los yog me nyuam ntxhais, nws yeej toob kas kev hlub ntawm tus uas yog leej niam leej txiv ntau tshaj txoj kev hlub ntawm lwm tus. Tab sis cov lus no kuv neb tshaj plho me nyuam ntxhais. Leej txiv, koj puas paub hais tias me nyuam ntxhais nws toob kas kev hlub ntau tshaj plaws ntawm tus uas yog leej txiv? Tus me nyuam ntxhais nws haj tseem toob kas kev hlub ntawm tus leej txiv ntau tshaj tus leej niam lawm thiab. Nej puas paub hais tias vim li cas? Vim hais tias tus leej txiv nws yog txiv neej, yog tus txiv neej thawj leeg uas tus ntxhais pom, yog tus txiv neej uas nyob ze tus ntxhais tshaj plaws. Thaum tus ntxhais tseem me yau, tus leej txiv muab ntxuav tes da dej, tshuam hniav, puag hnia. Tab sis thaum tus me nyuam ntxhais nws pib ua me nyuam hluas nkauj lawm, nws muaj kas pliam pees ntau ntau yam heev, theeb hormone pliam, theeb nws haj tseem muaj xub ntiag o zog tuaj lawm yom, ces nws yuav txaj muag thiab tsis kav txav ze ti nws leej txiv vim hais tias nws paub hais tias nws lub cev txawv txav lawm es nws txaj muag. Yus yog leej niam leej txiv, xav mais siab lawm, yus kuj xwm xav los yog nrhiav kev paub rau dab no los lawm, ces yus twb paub lawm hais tias yus tus me ntxhais nws muaj kev txawv txav dab tsi li cas. Kaj siab me nyuam ntxhais lawm. Yus uas yog tus leej txiv, thaum yus paub tias txog lub sij hawm yus tus me ntxhais nws muaj kev txawv txav ntawm lub cev ntaj ntsug lawm, tab sis mas los yeej tsis ua cas, tsis txhob xav ntau. Txawm tus me nyuam ntxhais nws lub cev ntaj ntsug yuav txawv li cas lawm los yus yog leej txiv, yus yuav tsum coj kom thooj ib yam thaum nws me nyuam yaus, haj tseem tuav nws tes li qub, haj tseem puag nws li qub, thiab haj tseem hnia nws li qub. Txawm nws yuav muab yus thawb vim nws txaj txaj muag lawm los tsis ua cas. Yus uas yog leej txiv, yus ua thooj nkaus thaum nws tseem yog me nyuam yaus, ua txhua hnub txhua hnub txhua hnub zoo li no mus lawm lawm, ces thi nis tus me nyuam ntxhais nws yuav tshee, nws yuav lub xwm tau hais tias, txawm kuv yuav muaj kev txawv txav li cas lawm los kuv txiv haj tseem yoom rab kuv tau, thiab kuv txiv haj tseem hlub kuv zoo li qub, zoo li thaum kuv tseem yog me nyuam yaus, ces nws yuav tsis txaj muag lawm. Es yog yus yog tus leej txiv, yus tsis ua li no rau nws ces nws tsis pom txoj kev hlub ntawm tus txiv neej uas nyob ze nws tshaj plaws. Yog tus leej txiv nws tsis hlub tsis puag, tsis khawm, tsis hnia, tsis plhws nws thooj nkaus thaum nws tseem yog me nyuam yaus, ua li thaum nws tawm tsev los yog mus kawm ntawv rau lwm qhov ua deb yus niam yus txiv lawm, los yog nws tawm tsev mus ua si sab nraud, nws mus ntsib cov txiv neej na, txiv neej hais ib lo lus qab zib rau nws me me xwb los nws qaug qaug quav heev li, vim hais tias nws tsis kheev hnov txiv neej lo lus zoo, tsis kheev hnov txiv neej lo lus qab zib hais rau nws. Txiv neej ib lo tshwm tuav nws tes me me xwb los nws xav hais tias lawv nyiam nws, lawv hlub nws tiag lawm no. Ces phwj pees kas thij tsis pub cia yus tus ntxhais mus qaug quav lwm tus txiv neej, yuav tsum leej tuaj ntawm tus txiv neej uas nyob hauv tsev ua thawj, ces yog yus txiv ntag. Nws thiaj lub xwm tau hais tias tus txiv neej zoo tshaj plaws thib ib ces yog nws txiv ntag, tsis muaj leej twg zoo npaum nws txiv lawm. Ces nws yuav saib nws txiv pees tua yam, nws kas nrhiav txiv neej los yog nrhiav tus hlub tus txij nkawm, yog tsis yog thooj ib yam nws txiv, ces nws yuav tsis xaiv. Peb Hmoob mas nws pheej tim cov qhov tias ob tus ntxhais loj loj lawm txaj muag, tus ntxhais mas yuav tsum mus nrhiav leej niam xwb li no na. Ces nws tsis kheev tau txoj kev hlub ntawm leej txiv, nws tsis muaj qhov dlaib tshib los yog ze nws leej txiv no yom, ze tus txiv neej uas nyob ntawm nws lub tsev kiag, nyob kiag ntawm nws ib sab, nws tsis tau lab lub theem qhov lub xwm hais tias kev hlub ntawm txiv neej ne nws zoo li cas. thiaj li yuam kev ntau ntau, mas tus hlub tso ib tug dhau ib tug, ib tug dhau ib tug lawm los ib sij phim vaam, ib sij tu siab rau txoj kev hlub. Cov ntxhais tau paub txoj kev hlub ntawm tus txiv neej uas nyob hauv tsev lawm, nws paub hais tias tus txiv neej nws yuav mus nrhiav, yuav tsum coj zoo npaum nws iv, txawj hlub li nws iv, txawj hais lus zoo li nws iv, txawj naj naj qhov yuav zoo li nws iv, ntau tsav ntau yam yuav zoo uas los ntawm nws iv uas nws iv muaj. Qhov tuaj npam uas los ntawm nws iv los nws yuav muab khaws rau hauv nws lub siab hais tias tus txiv neej nws xav tau ces xav tau tus txiv neej thooj li nws iv, zoo npaum nws iv. Ces tsis xiam kam kas muaj me nyuam ua thawj yuav yuav txiv los yog muaj me nyuam thaum lub sij hawm hnub nyoog tseem yau yau los yog mag tso ntau ntau tom li no, nws yuav tsis xiam. Qhov kuv hais no yog qhov Meskas lawv twb khon khuab thiab lawv tham kas vib cais los lawm tias tus leej iv nws muab kev hlub ib yam qhov puag ta kuv hais no na rau tus leej ntxhais ces tus leej ntxhais nws yuav phim plaj noib tshaj plaws, nws yuav tau raws li nws lub siab ntshaw xuas ntau xuas ntau li ntag 90%. Qhov no kuj yog ib qho kev paub uas zoo tshaj plaws uas peb cov niam iv xab mais no, kuv los yog poj niam sawv daws ntag li, yuav tau coj mus siv nrog yus lub neej. Vim hais tias peb nyob rau lub ntuj tshiab lawm, peb cov me nyuam yuav tsum muaj qhov zoo thiab zoo thiab zoo thiab zoo tuaj xwb. Tus leej niam leej iv, yog yus pom yus tus ntxhais tau zoo thiab kaj siab luag ntxhi, yus yeej muaj qhuam xum tshaj plaws lawm. Yog clip no nws muaj plaj yom rau cov phooj ywg sawv daws, pab muab daim clip no share mus rau nej cov phooj ywg los yog cov niam cov iv, cov txheeb ze nej uas nej xav tias nej hlub lawv, es lawv thiaj li paub txhim kho lawv lub neej, lawv tsev neeg, kom lawv vam meej rau dab kev hlub hauv tsev neeg.